Iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igo na kita nin 3 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. This time check is brought to you by Gen C Plus. Vitamin C na, plus zinc pa. Gen C Plus na! Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. Para may laban, Gen C Plus. Vitamin C na, plus zinc pa. Gen C Plus na. Maaaring makatulong sa immune system with proper diet and exercise. Resistensyang palaban sa tulong ng Gen C Plus. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Gen C Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Para may laban, Gen C Plus. Vitamin C na, plus zinc pa. Gen C Plus na. Maaaring makatulong sa immune system with proper diet and exercise. Resistensyang palaban sa tulong ng Gen C Plus. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Gen C Plus. If symptoms persist, consult your doctor. 2, 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found
Sige, marhayda, pagkaaga po sa Saindo ka, boss. Aldaw nin Sabado, pizza 17 na sa bulan po nin Pebrero taon 2024. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan kan sa indong mga radyo ngunyan na pagkaaga. Tingog din barangay sa pangaran ni dating konsihal Chigo Bido sa pangaran ni Arsem Corobido. Diyan po sa lado teknikal, Darwin Obido, ako po ang sentong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Basidaliobit, Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga, digdi po sa programa. 1080 DWRL, Radyo Pilipino Legazpi, official Facebook page. Na pwede nindong dalaran kan sa indong mga, o kung gusto nindong mag healing o magsirip kan sa muyang programa ngunyan na pagkamoning. Sa mga kababayan niya tong nagbe-birthday ngunyan, maligayang happy birthday po sa Saindo ka, boss. Maligaya na nga, happy pa. Naman naman sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Day off. Dahing trabaho ang mga nasa gobyerno sa pribado igwa. Si Norris may trabaho pa, Norris. Sabi ni Norris, ugmahon da po sa mga taga-media sa pagkahali ni PD. Sa pagkahali ni PD. Inda kon igwa pa po. Pasubda daw pulpin. Darwin, may pulpin ka dyan. Dahil ko nadra sa pulpin ko, nalinguan ko na naman. Garo dahil na kayo ni makapag-operate ano yan? So Iron Cup. Midbid mo, Norris, si Iron Cup. Midbid mo, Norris. Saka. Si Iron Cup. May operasyon kan kwari. Dyan sa pamitisan kan bulkan. Saro-saroon tayo na pag-urulayan ta kunata ta nagkadaragit, nagresulta sa pagsangat din kaso kontra kay Governor Grex Lagman, yung mga dating kaapil. Kasabay man po tabi dyan pag-urulayan ta si dating Provincial Director Fernando Cunanan na nirelieve, tinanggal, parehas man sa pag ginali ka, tinanggal, nirelieve, sinipa, sinikadan, orog mahon so media, iyon na kaya yan tabi PD. Tapos si PD dapat kuta na naging kwan siya, naging loyal siya duman sa ano ba yan? Sa konstitusyon kang Pilipinas. An pulis baga day po tabi do an nasasakupan baga kan LGU yung PNP. Pwedeng sugon kan LGU pero bako man po tabi gustong sabihin na tamiling ikaibinugtak dyan bilang PD, masunod ka duman sa amo mong politiko. O minsan gani da po tabi, ini paan nahihiling duman sa Misibis Bay o duman sa kwan. May nag-istorya sa kuya na nahihiling dahil po tabi ini kay ribakan pirang mga politician po tabi duman sa kwan. Nag-ano ka duman? Kaipuan pa naman na pati yung PD, kaiba po kang politiko na iyon mag-escort kung igwa po tabi nin ano yan? Igwa po tabi nin threat sa saya. Tapos ang pagtubod ko po, ilingo nindo yung mga politician digdi na bako takot sa sendang sa diring multo. Ilingan nindo si Mayor G. Rosal.
si Governor si dating Governor elect Noel Rosal ilingan nindo. An alalay kayan driver sa tapos may saro sa na po tabi na kwanta yan baga dapat igwayan alalay na pulis. Saro sa na tapos so driver niya. Mayor yan gobernador yan saka si Congressman Joey Salcida, pira na alalay ni Kong, saro man sa nagidudua, sarong driver, tapos sarong alalay. Pero may saro digdi po tabing politician digdi. Sa Albay, may saro digding politician Darwin. An alalay po, yugon mo yan maduman sa barangay, may clearing operation pa ang militar. May clearing operation, to mo yan, Ores. Apwera kayan, ang alalay niya, tabi, garo presidente, may, ano ba yan, advance party, tapos pag nag-abot yan po, tabi, ang alalay niya, sarong batalyon, Ang siring kayan Darwin na klase din politiko, takot yan po tabi sa iyang multo. Takot siyaan supsupan kidugo. Nailing na din do yan. O kamong mga albayano, Ligaspinyo. Iling ko nindo po tabi kung siyang pigbuboroto nindo Bako nga ni opisyal mga dating opisyal po, maduman sa barangay, sarong batalyon na militar, tapos pulis, nakabantay po tabi, apira pa kan mga private na alalay. Tagon mo yan, ade ka mo nagmali siya, takuton sinda po tabi, may sala. Takon ikaday ka man pig-isip na sala po, wara kanin paninimbagan, nako, day ka man po tabi dyan matatakot na magduman ka maski sulo ka. Iyan ang sa kuyang argumento po, maski sulo ka, nata BIP na ba kayo? Congressman BIP na ba kayo? Mayor BIP na ba kayo? Governor BIP na ba kayo? Nako, mahiya naman kayo sa sarili ninyo. Actually, yung sweldo kaan mga yan, ali yan sa gobyerno, bako man sa Indo. Agulayan tiyan po tabi kung sa'yo naghali. So, ano yan? So, iriwal digdi. Nagsundo sa pagsasangatin kaso sa ombudsman kontra kay Governor Greg Slagman. Tapos, nag-iskramusa na so dating magkaramigo. Sabagay, sabi nga ni baga po, day man talaga ki permanenteng kaiwal, day din permanenteng amigo pagabot sa politika. Day man talaga yan ki permanente. Ngunyan, magkarapil yan. O kan, pinahali nindo si Governor Noel Rosal sa Albay, magkarapil kamong maray, nagbimiriting-meeting pa kamo magkarapil. Ngunyan, nagsiriblagan kamo, may mob na naman pahalion na naman po tabi si Governor Greg Slagman, siring kan dati, na ginibo. Gustong pahalion naman si Governor Greg Slagman. Pero ang katotohanan dyan, pahalion man nito si Governor Greg Slagman, si Sean Masalida. Si Vice Governor Ngonyan, Glinda Bongao. Ngonyan, si Vice Governor Glinda Bongao, din nindon mapapasunod. Pixman, din nindo yung kayang pasunod doon. Tayo yan, midbid ko yan. Midbid ko yan, nakatrabaho ko yan dati. Midbid ko yan, personal ko yan, amiga. Si Vice Governor. Midbid ko po gali kayan, ang tindog kayan tiso, abo yan po tabi kan, sunod-sunudan sa amo. Kaya tumunong na kamo, today man ka makatukaw talaga. Disisays minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. This time check is brought to you by Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex.
1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Keep rocking. Clap. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle.